Ruman, famia, amigu i kontaktonan di boso kanal Palabras Actualizadas risibí un saludo kordial i e bendishon di nos Señor pa ku e dia aki i e siman nobo nos dilanti. Nos teksto di meditashon ta bisa nos lo siguiente, Pero, rèk bo man i destruí tur loke e tin, i lo e blasfemá bo abiertamente. Ta bon, Señor a bisa Satanas. Tur loke e tin ta bai den bo poder, pero no pone un dede riba Job mes sí. Satanas a kita bai for di den presensia di Señor. Job unu, versíkulonan diesun i diesdos. Nos tema pa awe ta titulá Señor konosé nos fidelidat. Den e deboshonalnan anterior nos a mira ku Satanas a insinuá ku Job tabata respetá Dios solamente pasobra Dios tabata protegé i bendishon'é. E akusador a trata den presensia, òf mas bien ku e presensia di Job, su fidelidat komo interes personal. Awe, Nos ta mira ku e ta bai un paso mas leu ainda. E ta proponé pa Dios mes destruí tur loke Job tin. Satanas a bisa, Rèk bo man i destruí tur loke e tin. Aki nos ta mira un di e engañonan mas peligroso di e enemigu. E ta trata di hiba Dios den un Tereno kaminda Dios no ta move, e tereno di maldat, di destrukshon i inhustisia. Satanas ta e destruktor, pero e kier laga parse ku Dios ta e kousa di destrukshon. E ta e akusador, pero e kier pone Dios den e lugá di e agresor. E ta e orígen di rebelion, pero e kier pa hende kulpa Dios pa e sufrimentu ku piká a trese den e mundu aki. Esei mes ta loke e enemigu ta hasi ainda awe. Ora nos, ora kos malu sosodé, e ta susurá den nos mente, Ta Dios a hasi esaki ku bo. E ta usa doló pa trata di krea duda tokante Dios su karakter. Su meta no ta solamente pa heridá nos, su meta ta pa separá nos for di Dios. Pero Santiago unu diestres ta siña nos ku Dios no ta tenta niun hende ku maldat. Dios ta bon, hustu i santu. E no ta e outor di piká. Sinembargo, den su soberania Dios a permití un prueba sin ku e mes ta kousa di e maldat. Dios a pone un límite. Dios a bisa Satanas, Tur loke e tin ta bai den bo poder, pero no pone un dede riba Job sí. Dios no a aprobá Satanas su mentira. El a permití ku e e insinuashonnan a keda poné na prueba. Pa bira kla ku Job su fidelidat no tabata basá solamente riba bendishon material. Pero ora Dios a duna e permiso, e mes a pone e límite. Satanas no a haña poder ilimitá. E no por a hasi tur loke e kier. E por a toka loke Job tabatin, pero e no por a pone un dede riba Job mes. Esaki ta un bèrdat ku nos mester graba den nos mente, den nos kurason. E enemigu no ta soberano. Dios ta soberano. Satanas tin poder, pero su poder ta limitá. E tin deseo pa destruí, pero e no por pasa e frontera ku Dios a pone. E por ataká, pero e no por hasi loke ku e kier ku e yunan di Dios. E teksto no ta bisa ku Dios a entregá Yòb kompletamente den man di Satanas. Dios a definí eksaktamente te na unda e enemigu por bai i unda e mester stòp. Tal bes nos por mira e límite, òf mas bien, nos no por mira e límite ora nos ta den un prueba. Nos ta mira e doló, e pèrdida i e konfushon, pero nos no ta mira tur loke Dios no a permití. Nos no sa kuantu otro kos mas e enemigu kier hasi ku nos, pero ku Dios a stòp, a pone un paro na esei. Den nos bida tambe tin un te aki i no mas leu ku Dios a pone. Banda di esaki Señor konosé nos. Dios a permití e prueba pasobra e tabata konosé Yòb. Satanas tabata konosé loke Yòb tabata poseé i sirkunstansianan rondó di dje, pero Dios tabata konosé Yòb su kurason. E akusador tabata pensa ku si Yòb pèrdè tur kos, e lo blasfemá Dios. Pero Dios tabata sa ku Yòb su relashon kuné tabata mas profundo ku e prosperidat ku e ta tin. Esaki ta e diferensia, mi ruman. Satanas ta mira nos sirkunstansia, Dios ta mira nos karakter. Satanas ta mira loke nos tin, Dios sa ken nos ta den nos relashon kuné. Dios ta konosé mas nos mas mihó ku nos mes. E sa nos nivel di fe, nos debilidatnan, nos lucha i nos kapasidat. E no ta permití situashonnan pa loko. Ora e permití un prueba, e konosé tambe kon su grasia lo sostené nos den dje i kon nos lo relashoná i reakshoná. Promé di Korintionan dies diestres ta bisa nos ku Dios ta fiel i ku, den tentashon, e lo no permití nos keda tentá mas. ku loke nos por resistí. E lo duna nos tambe un salida pa nos por soport'é esta e tentashonnan. Esaki no ta nifiká ku prueba semper ta ta sinti dushi òf fásil. Nò. Pablo mes a bisa ku un biaha e tabata bou di un preshon mas grandi ku su propio forsa humano. Pa e por a soportá. Pero, esei a siñ'é no konfia den su mes, sino den Dios, ku lo lant'é for di morto. Pues, e promesa no ta ku nos lo por enfrentá tur kos den propio poder. No, e promesa ta ku Dios Lo no laga nos nos so. Su gracia lo ta presente, su poder lo sostené nos, i e límite ku e pone lo keda bou di su control. Dios konosé nos fidelidat. Tal bes bo ta pensando den un situashon kaminda bo ta puntra, Señor, dikon bo a permití esaki? E historia di Yòb ta mustra ku tin kos ku ta pasa den e mundu spiritual ku nos no por mira. Yòb no tabata sa di e diálogo entre Dios i Satanas. E no tabata sa ku su bida tabata bira un testimonio den e gran konflikto ei. Pero Dios tabata konosé Yòb su fidelidat. Tal bes bo no ta komprondé bo prueba, pero Dios konosé abo. E sa kiko el a forma den bo durante añanan di orashon, estudio, lucha i obedensia. E sa e relashon. ku bo tin kuné. I meskos ku Yòb, bo prueba por bira un testimonio ku bo no ta sirbi Dios solamente pa loke el a duna bo, sino pa ken Dios mes ta. Ora bo keda fiel den pèrdida, bo ta deklará ku Dios ta mas balioso ku bo prosperidat. Ora bo sigui adorá den doló, bo ta deklará ku Dios ta digno asta ora bo no ta komprondé. Ora bo no blasfemá, sino sigui konfia, bo ta demostrá ku e akusador ta un mentiroso. Nos fidelidat no ta nifiká ku nos no ta yora, ku nos no ta sinti doló òf ku nos ta hasi nos no ta hasi pregunta. Yòb a hasi tur esakinan. Fidelidat ta ku, meimei di tur pregunta, nos lo no laga Dios su man bai. E yamada final pa nos ta awe. Mi ruman, kisas awe bo ta den un situashon atverso. No konfundí e atake di e enemigu ku Dios su karakter. Dios no ta bo enemigu. E ta bo refugio meimei di tormenta. Kòrda esaki, Satanas no por hasi tur loke e kier ku bo. Dios a pone un límite. Dios konosé bo kurason. Dios sa su grasia i kon su grasia lo obra i sostené bo. I e prueba no tin e último palabra. Dios tin e último palabra. Por lo tanto, laga nos bisa awe, Señor, mi no ta komprondé tur loke ta pasando, pero mi ta konfia den Bo. Mi no ta sirbi Bo solamente pa loke Bo a duna mi. Mi ta sirbi Bo Pasobra bo ta mi Dios. Nos orashon final ta, Señor Dios, nos Tata Todopoderoso, bendishoná. Danki pasobra bo ta i a konosé nos mihó ku nos mes. Danki pasobra e enemigu no por hasi tur loke e kier ku nos, pasobra Bo ta pone límite na su poder. Yuda nos pa nos atribuí na Bo tur loke ku ta bon i tur loke ku ta malu na e enemigu. Obra den nos konfiansa. Ora prueba yega, Protehá nos mente kontra su mentiranan. Duna nos fe pa konfia den bo asta ora nos no ta komprondé nos sirkunstansianan. Señor, sostené nos ku bo grasia. No laga nos adorashon dependé di loke nos tin. Sino di ken bo ta. I laga nos fidelidat demostrá ku bo ta digno di nos amor, nos konfiansa, despensa, i nos adorashon den tur situashon. Den nòmber di Kristu Hesus nos ta pidi i gradisí. Amèn i amèn. Bendishon, mi ruman. E mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal Palabras Actualizadas.